La infanta Cristina lleva casi 2 semanas sin hablar con su hijo Pablo Urdangarín tras sentirse traicionada. La separación de la infanta Cristina e Iñaki Urdangarín ha sumido a la familia real en una profunda crisis emocional. La aparición de Ainhoa Armentia en la vida de Urdangarín, quien pasó de ser una simple compañera de trabajo a convertirse en su nueva pareja, ha sido un duro golpe para la infanta. La relación pública y sólida de ambos ha dificultado la aceptación por parte de Cristina, dejando una huella imborrable en su vida personal. Detrás de la imagen pública de fortaleza, la hija de los reyes Juan Carlos y Sofía ha atravesado un profundo dolor ante la separación de Iñaki Urdangarín. A pesar de sus esfuerzos por mantener una apariencia serena, fuentes cercanas aseguran que sigue profundamente enamorada de su exmarido. Ha intentado en repetidas ocasiones reconstruir su relación, dispuesta a perdonar y olvidar con tal de preservar la unidad familiar. Tensión familiar, la infanta Cristina y Pablo Urdangarín, un distanciamiento complicado. Lo que más angustia a la infanta Cristina no es solo la ruptura de su matrimonio, sino el ver cómo sus hijos se van adaptando a la nueva realidad. Aceptar que Ainhoa forme parte de la vida de sus hijos es una tarea extremadamente dolorosa. Mientras su exmarido ha logrado reconstruir su vida al lado de otra persona, ella se encuentra lidiando con la soledad y el dolor de una separación pública que aún no ha logrado superar. La relación entre la hermana del rey Felipe VI y su hijo Pablo se ha visto gravemente afectada por la nueva pareja de Iñaki Urdangarín. La defensa pública del primogénito hacia su padre y su relación con Ainhoa Armentia ha sido una profunda herida para Cristina. La petición de Pablo a su madre de aceptar la nueva situación ha sido interpretada como una traición, generando un distanciamiento que se ha prolongado por más de 2 semanas. La infanta Cristina siempre ha sido un ejemplo de contención y discreción. Sin embargo, esta situación ha puesto a prueba su fortaleza emocional. Si bien entiende la necesidad de sus hijos de mantener una buena relación con su padre, la rapidez con la que Iñaki ha rehecho su vida y el apoyo incondicional de Pablo han sido golpes muy duros de asimilar. Ver a su hijo mayor tomar partido de manera tan decidida ha sido una de las pruebas más difíciles de su vida. Aunque el tiempo suele sanar las heridas, las profundas cicatrices dejadas por esta traición familiar tardarán en desvanecerse. La relación entre la infanta Cristina y su hijo Pablo ha sufrido un daño irreparable, y aunque con el paso de los años las aguas puedan calmarse, la confianza y la cercanía que antes compartían se han visto seriamente comprometidas.